الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ten Islam kong lo hormat. Syukur wai tgai na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong nyukur nia pe tgai tong pih kau hong utam hong pela Ramadan, pelan kong siam ke, pelan kong mulia, pelan kong hau lolo berkat meng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala leh goh antok petkon Quran, cia ta cebak semrat tgai cia Islam amal, ti telampu taat na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ti telampu ngak amal ibadat na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan pela Ramadan nan ci hasa pelan kong ta melam hasa ga pengen lai melam Lailatul Qadar, kong nyu tar lepeh siam ciang meng hau pau pelan. Mana nyi lai gang Islam lai kong nyu ngak amal ibadat na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, cam hong melam Lailatul Qadar nan, yau ka nyu ngak amal ti telam pelan kai, tan lepeh siam ciang nyu ngak amal meng pelan kai hau pau pelan. Ramadan ci hasa pelan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampun kai lolo dosa gang kong ngak cuk cong ti telam nyu, tan gang kong ngak cuk cong meng telau mai. Tan nyu nan ci hasa pelan kong gang pah pabang surga, tan gang ke pabang neraka, tan gang wak segen syaitan kong pung-pung mei-mei syaitan nan. Tan lepeh menan nakai Ramadan ci hasa pelan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala katra genggau kong toh ciang ti telam hathon kanau. Allah Subhanahu wa Ta'ala katra ti telam pela Ramadan, tan nyu nan ti telam malam Lailatul Qadar. Ramadan nan ci hasa pelan kong Allah Subhanahu wa Ta'ala peleh goh antok ci fardu au mai tengok tgai ci gang kong pan ugama Islam. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pefardukan au mai tengok tgai hong ta hikmat kong cebah lah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kan pegai tgai ci gang kong pan ugama Islam hau siam teng ti telam dunia ni tan ti telam akhirat ti pel kong tam hong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au nan ta hikmat kong cebah lah kong Allah Subhanahu wa Ta'ala tar lepeh thau. Ta menu menyu Allah Subhanahu wa Ta'ala hukan tgai ti telam Al-Quran lai antok pegai tgai ci gang Islam, klai ci gang kong takwa pet perkat na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, gang kong hui pet perkat na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tai nan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ci fardu mai tengok tgai antok kan pegai tgai hau siam. Allah Subhanahu wa Ta'ala hukan pa mudarat mai pa gang Islam hong sabab au nan au. Inan ya ciang ya la tgai i na ti telam meneng meng peka kong ngak pegai khut au ti telam ugama Islam. Ka cemnun ngak pegai mudarat tal gang au, ya lai kat au ya peluh kat ngak kanan. Yau ka jima, yau ka patpek mani ke kong ngak pekat kesa, yau ka telu ke hong kan kong ngak pekat kesa hong sabab au nan Islam hau cek lai peka nan temau lom cemnam ka kong pa pegai khut au. Ya la tgai i ci la kena rum ti telam ugama Islam, jong ti Quran dan hadis Nabi tgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pa ka kong Allah Subhanahu wa Ta'ala cek mai kong pa pegai khut au ga Islam nan, tgai i ai la boh tua jenis ka kong ngak pegai khut au nan. Ti sa ka cemnun hong sabab tgai petemau ka kal ngiu na ti telam guk tgai, yau ka makanan, yau ka beng nyum. Ni ci hasa ka kong pa pegai khut au, nan hasa jenis kong ngak pegai khut au ga Islam nan hong sabab kat petemau sesuatu kal ngiu na ti telam guk yau ka makanan nan. Panyaha ti tua hong sabab kat patpek sesuatu meng guk kat kong ngak pegai kat kesa, kong ngak pegai kat pikun yua, yau ka telu, yau ka jima ti uke nan. Ni ci hasa ka kong ngak pegai khut au ga Islam ni, meneng meng ka kong ngak pegai khut au ga Islam. Tai nan insya Allah ti telam waktu kong pena ni tgai toh remlek kau hong sengkhai, hong pena-pena meneng meng peka-peka kong semkhan-semkhan kong ngak pegai khut au ga Islam antok tgai gaksa ka pi nyu ngak ipe pegai tgai tele ngok tengok, ngak ipe pegai tgai tele na tengok ka teng peh nyu cui ke yo nyu ngak pegai khut au tgai ci gang kong pan ugama Islam, cun kal ai ngak pegai khut pahla au tgai, pegai tgai tak khom peng, pelana nyu pahla au meng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnơ̆ng mơ̆ pka kông khut ơ kông sơmkhăn kông yong ti Quran dan hadis Nabi tơgơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta čuh čơnih, ta ulama čơnun ƀañ čai, ach lă kơnă tafsir lŏm ăt čơnăn lô čơnăn, nơ̆ng kơ ach ƀañ čai rum tơkĕ čơnăn. Tơtơpi tơ ƀañ čai trăm čuh čơnih ta kông sơmkhăn, kông tơgơi tơi pô rơmlơ̆k kâo ti waktu ni. Mnơ̆ng mơ̆ng čuh čơnih năn ti sa kông sơmkhăn či gang năn yơh či mă ti pel gai mơ̆ng bla Ramadan. Gah kông ơ kông kăt či mă ti kăt ti pel gai mơ̆ng bla Ramadan, hŏng khăn, hŏng thâo tơgơi, hŏng ta gah pơkhăt pơkhăm anăn, maka mana ñu lĕ kăt hŏng ngă tu sa, kuang hasa nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏng kăt či mă năn kăt ngă tu sa hasa nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông tim tia bơ kăt taubat. Hơtai ngă năn kăt jao qada gai kông kăt ơ năn kơ yua pin lai kăt či mă ti kăt, mana ñu lĕ ơ kăt năn khut yơh. Lŏ năn ti krao Islam, čĕ pi nai năn ti ngŏ kăt thai mơ̆ng ngŏ năn năn kai hŏng sabab bu či mă kông ngă bơ khut ơ năn năn yơh lui pơmăt teka atau tơleh lui lăn hơgang bơ hŏng sari phiêp. Yơh kăt kuasa ôh kăt jao ơ tua plan kăm kâo. Yơh lĕ kăt kuasa ôh kăt jao pơtal makanan bơ gang kan sơmnun ñu 60 gang. Yơh lĕ tơ bơnăt tơ iĕ nao pă pka pka kông pă bơ khut ơ năn, bu či mă năn či hasa pka kông tui ñu, lĕ kơnă ñu pông či gang. Pơprip thiêp hŏng pka pka kông ngă bơ khut ơ năn kơ yua pka pka tơ̆ng pih kông ngă bơ khut ơ Islam pă wajib năn ti ngŏ gang kông khut ơ hŏng sabab pka năn qada wă mơ̆n. Tơtơpi či mă ni Islam pă wajib năn ti ngŏ gang năn qada yơh, pluh nao jao pi nai thai mơ̆ng ngŏ năn, mơ̆ng ngŏ năn năn kai. Ti tram masalah ni ta hadis sa kông Abu Hurairah radhiyallahu anhu kăt hŏ riwayat lai. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هلكت يا رسول الله. Mana ñu lĕ ta sa ugah lơkai nao tơm hŏng Nabi tơgơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lŏ nao kăt mjai nao pă Nabi tơgơi lĕ, wahai Rasulullah, kâo bơnasa yơh. قال: وما أهلكك؟ Bơ năn Rasulullah sua kăt lĕ, hơkĕ kông ngă bơ hơi bơnasa năn? قال: وقعت على امرأتي في رمضان. Sa ugah lơkai năn hŏ jawab lai, lăn hŏ đeh tŏ hŏng tiŭ lăn ti pel gai bla Ramadan. قال: هل تجد ما تعتق رقبة؟ Bơ năn Rasulullah sua kăt lĕ ataka hơi hŏ hơkĕ atau tơleh lui atau pơmăt teka lăn hơgang gai ôh? قال: لا. Sa ugah lơkai năn lĕ kăt hŏ kuasa ôh. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ Sa ugah lơkai năn sua kăt lĕ ataka, Rasulullah sua kăt lĕ ataka hơi kuasa ơ tua blan kăm kâo? قال: لا. Sa ugah lơkai năn čơrai lĕ lăn hŏ kuasa ôh. قال: فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا؟ Hơtai năn Rasulullah sua kăt lĕ ataka hơi kuasa pơtal makanan tal gang kan sơmnun ñu 60 gang gai ôh? قال: لا. Sa ugah lơkai năn čơrai lĕ lăn hŏ kuasa ôh. Ni či hadis sahih kông riwayat ñu Bukhari năn Muslim. Yong tui hadis ni čai khan lĕ gang kông ngă bơ khut ơ kăt, gang kông ngă bơ pơtal ơ kăt, hŏng sabab či mă ti pel gai ti tlam bla Ramadan, kăt jao ti sa qada ơ năn wă, ti tua kăt jao pi nai thai mơ̆ng ngŏ năn. Ñu năn yơh pơmăt teka lăn hơgang, yơh lĕ kăt kuasa, yơh lĕ kăt kuasa kăt jao ơ tua blan kăm kâo, ơ tua blan jao tăp tŏp tăp kâo. Yơh lĕ kăt klah hơgai hŏng hŭm ta udhur ôh, hŭm ta sabab kông sara ăn ñăp gai ôh, kăt jao blan jao sa pha wă hơgơ kơnŏp tua blan. Tơtơpi yơh lĕ kăt ta udhur jao musafir, ta gŏ kei hŏ panyha mơ̆n, kăt ơ ta năn kăt năn, yơh lĕ kăt klah hŏng sabab ta udhur năn. Tăn yơh lĕ kăt kuasa ơ tua blan tăp kâo ôh, ti klao kông kăt jao ngă năn yơh pơtal makanan tal gang kan sơmnun ñu 60 gang, kăt ach ngă či makanan pluh ta gang kan kan sơmnun 60 gang, untuk majmu ti sang kăt atau kăt pha nao bơ gang kan. Atau yơh lĕ kăt khăm ngă ôh kăt ach pha jing pgah sơmnun 60 gang, tlam hơgang mtăch ktang, sơmnun ñu 1 kilo mtăch. Ni hasa ka kông ngă bơ khut ơ kông sơmkhăn ti tlam ugama Islam, lŏ nao ñu tui ñu ta lĕ kơnă pông bơ prip thiêp hŏng ka kông khut ơ kai kai kai. Ti tua ka kông ngă bơ khut ơ năn gai, kông sơmkhăn gai năn yơh păt pĕ mani hŏng sahwat. Mơnăn ñu lĕ gah Islam, pĕ kông kăt ơ, kăt jao ơ mơ̆ng makanan, ơ mơ̆ng ia, tăn ơ mơ̆ng sahwat gai. Yua kơ hadis hasa kông Nabi tơgơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Huri yat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala pô tơgai, hŏng pô kơnui kăt lai, mơyang mơgơ̆ng găng ơ lai, يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. رواه البخاري. Mơ̆ng anăn ñu lač găng ơ anăn ñu klă makanan ñu, ñu klă pơđăp pơđam mơñum ñu, dan ñu klă syahwah ñu untuk kâo. Hadis anei riwayat ñu Bukhari. Blŭ nao pơtpĕ mơni anăn či hsap ka kông, pơtpĕ mơni hŏng syahwah anăn či hsap ka kông sram khă. Blŭ nao ñu pơtăl ơ găng kông ơ anăn. Samơ̆ mta kăt pơtpĕ mơni hŏng pơđar tơngăn atâo hŏng sơbai kai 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 ti pil kông ơ anăn klah ơ. Tơtăpi ya lač găng kông tpĕ mơni hŏng sabap kăt đih ƀai, hŏng sabap kăt đih ƀai, blŭ nao kăt tpĕ mơni, kăt anei anăn hŏng khut ơ, tơbi hŏng syahwah kơ đeh. Čơmnai găng kông tpĕ mơni hŏng pơphit kai găng kông guă, kông tpĕ mơni mơ̆ng gup kăt hŏng sabap guă kăt hŏng hŏng ta syahwah anăn, kăt anei anăn hŏng khut ơ mơ̆n, hŏng khut ơ mơ̆n. Čơmnai tpĕ ya madhi, sua la adakah khut ơ, atâo khut ơ ôh. Maka yŏng tui tusana kông rơ̆ng mom, kông găng khăng ti dram ugama Islam, tpĕ madhi anăn hŏng ngă kơ khut ơ ôh mơ̆n. Tơtăpi ñu krang pahla kyua găng Islam kông tpĕ madhi hŏng anei la kăt mta snăng khea găng syahwah, ƀăn ngă kơ kăt tpĕ madhi anăn. Tơl anăn kăt yă ta čih wiêng ti pil kông kăt ơ anăn kyua ñu ngă kơ khut pahla ơ kăt mnưng, tơbi ñu khut ơ ôh, tơtăpi ñu pah pô tơl pahla ơ kăt. Găng kông ơ kông samphurna, tơgai či găng Islam kông ơ kông samphurna, khăn yua kơ tơgai gak sa, gup sai tơgai, ti dram blan Ramadan, blan kông tơgai ơ, ti pil kông tơgai ơ, mơ̆ng pơka pơka kông ngă pơgai hŏng syahwah, hŏng syahwah, ti pil gai mơ̆ng blan Ramadan, mơ̆ng blan Ramadan, kyua ñu a jơ pah pô tơl ơ kai. Kyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏng riwayat mơ̆ng Allah subhanahu wa taala, lač găng kông ơ anăn, mnưng mơ̆ng pơka kông kăt klă ơ anăn ya syahwah kăt untuk Allah subhanahu wa taala, untuk Allah subhanahu wa taala. Masalah ti klâo, mnưng mơ̆ng pơka kông ngă kơ khut ơ găng Islam, anăn ya ƀơ̆ng mơñum hŏng khăn. Ya lač kăt ƀơ̆ng hŏng wa ktang, maka hŏng khut ôh mơ̆n ơ kăt, tơtăpi ya lač kăt ƀơ̆ng mơñum hŏng khăn ti pil gai blan Ramadan, pil kông kăt kơpŭng ta ơ anăn, tentu khut jơ ơ kăt. Kyua Allah subhanahu wa taala firman ti dram Al-Quran lač, وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Mơ̆ng anei ñu lač khăn yua kơ hơ̆ ƀơ̆ng tăn mơñum nao ti pil mlam anei blan Ramadan. Hơ̆ng kơ hơ̆ ai anei čơƀaih ti antara sôp ti pil mlam, tăn tah ti pil gai, hŏng sabap fajar. Mơ̆ng anei ñu lač hơ̆ng kơ fajar dŏng tơkô mai. Blŭ nao tai mơ̆ng anăn khăn yua kơ hơ̆ ơ nao tơl pil mlam. Ayat Quran anei čai khăn lač ƀu ƀơ̆ng mơñum ti pil gai anei ngă gai khut ơ găng Islam. Tơl anăn găng Islam lač yơh kông kăt ơ blŭ kăt ƀơ̆ng atâo mơñum. Tơbi hơsăt hơsăt kơ đeh, kông ngă kơ khut ơ kăt gai. Mlingkan ta kăt ngă anăn hŏng wa. Kyua găng kông wa anăn Allah subhanahu wa taala hŏng mơ̆ tui kăt ôh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis lač, من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. رواه البخاري ومسلم. Mơ̆ng anei ñu lač ha ya ñu wa, pil kông ñu tŏ ơ, lŏ ñu ƀơ̆ng, atâo ñu mơñum. Hơtai mơ̆ ñu thâo kơtrai wơ̆t. Nabi lač khăn yua kơ ñu pơtŏ ơ nao. Khăn yua kơ ñu pơtŏ ơ nao. Kyua Allah subhanahu wa taala mơ̆n găng kông kơ ñu ƀơ̆ng tăn mơñum anăn. Hadis anei čai khăn lač găng kông ơ lŏ nao kăt ƀơ̆ng atâo mơñum hŏng sabap wa. Kăt anei anăn hŏng khut ôh ơ kăt. Tơtăpi wajib nao ti ngŏ kăt djŏ tơh chia pil kông kăt thâo kơtrai anăn. Lŏ nao kăt pơtŏ ơ nao hơ̆ng kơ tơl waktu kông ai tơlah ơ hŏng. Yua kơ anăn gai, găng kông pơtơmư makanan nao ti dram gup kăt tui rơyă tông. Yua kơ ĕt sao, atâo čơnih-čơnih makanan kông tơmư nao lăm tian tui rơyă tông. Kăt anei anei ngă kơ khut ơ gai. Kyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sa, وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. رواه الترمذي. Mơ̆ng anei ñu lač khăn yua kơ hơ̆ ƀơ̆t ia nao ti dram tông wơ̆t ñu hŏng tơlam lŏ ñu tpĕ mă wơ̆t pil mơ̆ smiăng, mlingkan hơ̆ găng kông ơ. Mơ̆ng anei ñu lač ya lač hơ̆ găng kông ơ, tŏ ƀơ̆t ia anăn, tơmư lăm tông nao tơlam nao čuh kyua huĭ ñu tơmư lăm đĭng tơkong hơ̆, tơmư nao lăm tian hơ̆ ñu ngă kơ khut ơ. Yua tui hadis anei čai khăn lač makanan atâo sesuatu, atâo ia, kông pơtơmư nao lăm tian tui rơyă tông anăn, čăt tŭk lač yua kơ ƀơ̆ng mơñum gai, ñu ngă gai, ñu ngă kơ khut ơ. Pơka ti pă kông ngă kơ khut ơ găng Islam, ti tlam blan Ramadan, dan kai-kai sampai sunat kơ deh. Sesuatu lai yơh kông hukum ñu yua kơ ƀơ̆ng tăn mơñum. Maknanya lĕ ka lai yơh kông gơ̆ Islam ngă nao, lŏn nao, hukum ñu yua kơ ƀơ̆ng tăn mơñum. Tlam masalah anai ulama sebut dua pơkă kông sơmkhăn, ti sa ñu pơtơmơi tơgah. Yua pơtơmơi tơgah anai, či ha sa pơkă kông sơmkhăn kông ngă gơ̆ Islam hŏ pưn ñu ba, wơ̆ tơ anăn gơ̆ kông pơtơmơi tơgah ti pê gai lăm blan Ramadan anăn khôt yơh kăt. Yua lĕ kăt čăm ƀač gŏ kơ yua pơtơmơi tơgah. Kăt ai pơtơmơi hŏ, lŏn nao kăt čang kơdŏ wơ̆ ti tlam gai anăn. Tetapi yua lĕ kăt ai pơtê pêl hŏ, nao tal waktu malam, hingga tai mơ̆ng pêl kăt tơlah wơ̆ čăm kăt pơtơmơi, kơ anai anăn ñu afdal. Melainkan dai wơ̆ kông mudarat yua pơtơmơi čip, kăt ai pơtơmơi hŏ, hŏ dosa hŏ, tetapi kăt yua pia wơ̆ ti pêl gai anăn. Yua anăn gai čgu pưn, kông jơmnuih makanan, jơmnuih ƀu ƀơ̆ng tăn mơñum hŏ. Yua kơ fatwa Syekh Uthaymin kông kăt hŏ pơjĕ lĕ čgu, pơphĕt čgu kông klao nao ai jơmnuih makanan hŏ, kông ai ngă ƀơi tơgai thăt lơpa, ngă ƀơi tơgai hŏ pưn ñu ba, yua kơ makanan anăn, kơ anai anai khôt yơh tơgai, yua lĕ tơngă ti pêl gai mơ̆ng blan Ramadan. Tetapi čgu kai-kai, hŏ kăn čgu pưn ôh, hŏ kăn čgu kông jơmnuih makanan ôh, kông tơgai klao ntŏ pơči ƀal, yua kơ čgu ha jơmnuih, kông tơgai djă ƀu pơči ƀal ti pêl gai mơ̆ng blan Ramadan, kơ anai anăn hŏ khôt mơ̆n, hŏ khôt. Tetapi yua lĕ sa gơ̆ Islam kăt pơtê, hingga pơtal nao pêl malam čang kăt klao, anăn ñu afdal, ñu afdal. Yua lĕ kăt čăm ƀač djă klao pêl gai, kơ hŏ khôt. Tetapi čgu lŏn kơ ñu tơmơi ti ču ƀui, kơ anai anăn khôt. Tơ ƀai čgu anăn hŏ kăn čgu pưn nao kơ deh. Yua lĕ sa gơ̆ anăn kăt lŏn ti ču ƀui kăt tơntô khôt yơh kăt tơntô khôt yơh kăt anăn. Masalah ha sa gai pĕ pon hŏng ƀu gao tơgah, samrap gang kông gŏ khôt kơ lin, hŏ ti hŏ ti tlam blan Ramadan. Yua lĕ kăt gao tơgah sua lĕ khôt yơh kăt. Kông yua ñu masalah anai kơ kăt khôt yơh kăt. Yua thâo mơda pêl gao tơgah gơ̆ pơthem sat čiet čơnih čơnih, ntŏ ngă ƀơi kăt hŏ pưn ñu ba, ntŏ ngă ƀơi kăt khăng kơtang. Tơ anăn gơ̆ kông djă gao tơgah ti pêl gai mơ̆ng blan Ramadan, khăn yơh ƀơi kăt kơdŏ wơ̆, pia wơ̆, pă ha gai anăn. Ka ti lơmơi, kông ngă ƀơi khôt gơ̆ Islam, ñu anăn yơh kĕ kŏ. Pĕ tơgah mơ̆ng gŭp sai hŏng sabab hijamah, hŏng sabab kĕ kŏ. Kơ yua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis, asala أفطر الحاجم والمحجوم. Rawahu Abu Daud wa sahhahul Albani. Maknanya lĕ gang kông kĕ kŏ ƀơi gang anăn, dan gang kông djă gang kĕ kŏ ƀơi anăn, khôt yơh ñu. Kơ yua sabab kĕ kŏ kông ƀơ̆t mơ̆ čơbăn tơgah ču tơbiă mơ̆ng gŭp anăn ngă ƀơi gang anăn kơsoi. Yua anăn yơh čih Islam čătŭk lĕ anai čih ka kông ngă ƀơi khôt. Kơ yua gơ̆ Islam kông kăt ngă yua anăn nao, tơntô ƀu kăt kơsoi yua lĕ kăt pơ̆ng tŏ, ñu ai mudarat tal kăt. Anai yơh čih Islam čătŭk lĕ ƀu kĕ kŏ anăn mơ̆ tơgah ču tơbiă mơ̆ng gŭp anăn čih ha sa pơkă kông ngă ƀơi khôt. Masalah anai dah khilaf ulama. Tetapi kông rơ̆ng mom, kông trao, kông čih hŏng dalal čiăng anăn, anăn yơh ñu anăn čih ha sa pơkă kông ngă ƀơi khôt. Tetapi yua lĕ tơgah kông tơbiă mơ̆ng gŭp sai hŏng sabab lơbuih hŏ ti hŏ, mơ̆ng kơ hŏng sabab sgai tơgah ti tông, kăt sgai tơgah ti tông, atăm mơ̆ng kơ lơbuih, atăm mơ̆ng kơ nao pŭt tơkai, atăm nao pĕ tơkai, lŏm tơ tơbiă tơgah, mơ̆ng kơ čah tơkai, kĕ lŏ mơta tơbiă tơgah anăn hŏ khôt mơ̆n. Yua kơ gai mơ̆ng kơ kông djă nao pơnơ̆t gŏ, djă mơ̆ tơgah nao pơnơ̆t, ƀom tơgah hŏ sarang kơ anăn hŏ khôt mơ̆n. Tetapi yua lĕ nao ƀôr čă tơgah. Kơ anai anăn khôt kăt. Kơ yua ƀôr čă djă ƀu jơmnuih lô kông ngă ƀơi kăt kơsoi. Tơ anăn Islam čătŭk lĕ hukum ñu, yua kơ hukum gang kông kĕ kŏ anăn gai, yua kơ hijamah anăn gai. Gang kông ƀôr čă khôt, tetapi gang kông khăn nao mơ̆ tơgah hŏ sarang, ntŏ nao pơnơ̆t, ƀĭ phĭ tuah gôk lŏm gôk kăt, kơ anai anăn hŏ khôt mơ̆n kăt anăn. Masalah ti năm, pơkă kông ngă ƀơi khôt gơ̆ Islam gai, anăn yơh tơlô̆ ñu hŏng khăn. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis hasan lai, من ذرعه القيء فليس عليه قضاء، ومن استقاء عمدا فليقض. Rawahu Tirmidzi. Makna ñu lĕ hai yơh kông ñu tơlô̆ mai, êñ êñ, hŏng hŏ khăn anăn, hŏ djă kơdŏ ôh. Tetapi gang lai yơh kông ñu tơlô̆ mai hŏng khăn, ñu anăn djă kơdŏ wơ̆. Makna ñu lĕ gang lai kông kăt hŏng sabab gŏ, atăm hŏng sabab kăt kơpĕ nao ƀao kơ kông hŏ sem ôh ngă ƀơi kăt tơlô̆ anăn, kơ anai anăn hŏ khôt ôh mơ̆n kăt, nơ̆ng kơ ngăn kơ kông kăt tơlô̆ anăn, hŏ khôt ôh mơ̆n kăt. Tơdah ti găng kông ngă pơ gup añ tơlô hŏng sabab mơ̆ čơnao tơngăn na lŏk lăm đĭng tơkong atâo lăm čibui, atâo mơ̆ gao na čom makanan atâo mơ̆ makanan gĭ kông hŭ sem ôh mơ̆ čĭ kơbai ŏng tŏ ƀao pơ gup añ tơlô. Kơ anei anăn yơh lĕ kăn ngă pơ gup añ tơlô hŏng sabab anăn, tăn tâo khôt yơh ơ̆ kăt, kăt yơh ơ̆ kơdŏ wơ̆, kăt yơh ơ̆ kơdŏ wơ̆. Ti čuh ka kông ngă pơ khôt ơ̆ gah Islam anăn yơh ta tơgah haid, ta nifas, sơmrap kơmai. Kyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƀar sabda lăm hadis sa lač, "Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum," rawahul Bukhari. Makna ñu lač, biă gơ̆ ơ̆ kơmai, pin lač kăt ta haid, anăn kăt hŏ djă smiăng, tăn djă ơ̆ ôh. Hadis anei riwayat ñu Bukhari. Tơ anăn, hadis anei čai khan lač, kơmai kông kăt ta gai mlam, ti pil gai mơ̆ng blan Ramadan, ôh anei lač, khôt yơh ơ̆ kăt. Yơh lač samai ta pil mnơ̆ng kăt ơ̆ mơ̆ng subuh nao, kăt ơ̆ mơ̆ng msŏ nao, subuh nao. Hêng kơ tơlao tal kun tơlao ơ̆, tơ mông, tơ mông, tơ 10 mnĭt, tơ 5 mnĭt, kăt ta gai mlam anăn mai. Kơ anei anăn, ơ̆ gah anăn khôt yơh, kăt yơh kơdŏ wơ̆, kăt yơh kơdŏ wơ̆. Sơmrap găng kông pih tơgah haid mơ̆ng waktu mlam, waktu hŏ. Lŏ nao kăt ka mna êa wajib ôh, kăt hŏ ơ̆, lŏ nao kăt ơ̆, sua lŏ ơ̆ kăt sah gơ̆, ơ̆ kăt sah. Ơ̆ kăt sah thăm đa, yơh lĕ kăt pih haid yơh, kăn ka mna êa wajib ôh, kơ anei anăn kăt ai hŏ sah ơ̆, lŏ nao čăt, čang hơtai mơ̆ng gah păng, kăt păng subuh, lŏ kăt ai mna êa wajib, kăt ai ơ̆ hŏ thăm đa. Ai ơ̆ hŏ thăm đa. Yua kơ gai kơmai kông mta nifas, makna ñu lač tơgah kông lĕ mai hơtai mơ̆ng đei tơpui, kơ anei anăn ơ̆ kăt khôt gai, ơ̆ kăt khôt gai, kăt yơh kơdŏ wơ̆, tơdah pih smiăng kơmai sơmrap, kơmai pil kông kăt ta haid ta nifas, hŏ djă smiăng ôh, lŏ nao hŏ djă kơdŏ ôh, tơdah pih ơ̆ kăt hŏ djă ơ̆ ôh, kyua haid ta nifas, mnơ̆ng sabab kông gơ̆ khă mơ̆ng ơ̆. Tơdah pih kăt djă čumnun gai, kông kăt klah anăn, lŏ nao kăt ơ̆ pia wơ̆, kăt ơ̆ pia wơ̆. Gah ƀăn hŏng masalah anei, ta masalah sa kông phao čiăng ti sơman tơgai, sua lĕ adakah Islam anŭñat bơgai kơmai Islam kăt lun čgu, ŏng tŏ ka pia bơgai mta haid ôh lăm blan Ramadan, ŏng tŏ kăt ơ̆ hŏ, ŏng tŏ kăt smiăng hŏ, thăm đa ti lăm blan Ramadan, sua lĕ harus gơ̆ ơ̆ kăt ngă yơh anăn. Masalah anei, yơh lĕ čgu anăn yơh hŏ mudarat tal kăt ôh. Kăt ai čgu lun čgu ŏng tŏ khă haid bơgai mta gai mlam ôh ti pil blan Ramadan, ŏng tŏ kăt smiăng hŏ kăt ơ̆ ôh, kơ anei anei hŏ masalah ôh mơ̆n, yơh lĕ čgu anăn hŏ mudarat ôh. Tơtơpi kông afdal kông siam ñu kăt lui tui thăm đa, makna yơh lĕ kăt sat săm kăt ơ̆ thăm đa, yơh lĕ kăt mta gai mlam kăt tơlai nao lŏ kăt čang kơdŏ, anei afdal čiăng. Kyua čgu phiă lô kơ pah puăl, kơ kơ pla čgu ŏng tŏ tŏp mơ̆ng haid ta nifas anăn, ai kăt pơčŏng kơ rŭ tơnă ai pah puăl. Tơtơpi yơh lĕ mta pơčĕ čơƀai mơ̆ng pet čumniêñ, lĕ čgu anăn hŏ pah puăl ôh, gah Islam ai pơđa hŏ yơh lĕ kăt khăn pơđa. Tơtơpi lăm klă ti sa anei kơ đa, bu lui tui thăm đa, ñu afdal čiăng, makna ñu lĕ, yơh lĕ tơm thăm đa, yơh lĕ kơmai anăn čeh sat, yơh lĕ kăt mta gai mlam anăn kăt tơlai thăm đa nao, lŏ kăt čang kơdŏ wơ̆ nao. Anei mnơ̆ng mơ̆ng pơka kông sơmkhăn sơmkhăn kông ngă bơgai tal ơ̆ gah Islam, pil kông kăt ơ̆. Pơka tơm pi anăn yơh lĕ tal ơ̆ hêng kơ kăt yơh lĕ kăt ngă nao hŏng thâo hukum, ôh anei lĕ kăt ngă hŏng pơtŏ ôh, kăt ngă thâo hukum. Lŏ nao thâo kơtgai hŏ kăn wa kơtai ôh, lŏ nao hŏ găng pơkhăt pơkhăm kăt ôh. Makna ñu lĕ ôh ti hŏ, kăt ngă hơsap ka mơ̆ng ka kông pĕ bơ̆ tal ơ̆, tơtơpi kăt hŏ thâo hukum ôh, ta hŏng sabab kăt wa kơtgai lĕ kăt kơpŭng ta ơ̆, kơ anei anăn, ñu hŏ khôt ôh mơ̆n ơ̆ kăt. Tơtơpi yơh lĕ kăt thâo kơtgai thăm đa, kăt thâo hukum lŏ hai pơkhăt pơkhăm kăt ôh, bơ̆ kăt lŏ ngă. Ka anei hơsa mơ̆ng čumnao ka kông sơpŭt blŏk, kông ngă bơgai khôt ơ̆ anăn tăn tâo khôt yơh ơ̆ kăt. Mnơ̆ng mơ̆ng pơka kông tơgai djă sphai yol gai, sua lĕ adakah tơgai pơtŏ čgu tui mta atâo tui tơña anăn khôt ơ̆. Masalah anei hŏ khôt ôh mơ̆n, kyua mta tăn tơña anăn hŏ kăn či čgŏ kông makanan tơmơ̆ ôh ti pil thăm đa anăn. Tơ anăn găng kông guă pơđei mta, atâo găng kông mta pơñha tơña kông djă pơtŏ čgu ti pil gai, pil kông kăt kơpŭng ta ơ̆ anăn, hŏ pơñha mơ̆n hŏ khôt ơ̆ kăt. Tơtơpi yơh lĕ čgu pơtŏ tŭng wơ̆, yơh lĕ čgu anăn tŏ kơl ngiu anei, hŏ khôt ôh mơ̆n, yơh lĕ tơmơ̆ anăn tŏ đĭng tơkong kăt, tăn tâo khôt ơ̆ kăt. Kyua tŭng anei či phung kông thăm đa makanan, tơmơi nă pơsăp hŏng jơbăn pơpŭng a thăm đa, anai lĕ tơmơi či čuă kông, mă kơnăn tơmơi lŏm gup sĕ tơ gai. Masalah hasa gai jơbăn ču kông čĕ ti tơlam tơlah, atŏ pơči bal gŏ a jơmnuôn, bơ ñu tơmơi nă lŏm đĭ tơkong ôh, kơ anai năn khut ôh mơ̆n, gơnăn khut ôh mơ̆n. Yua sơbŭt bloh masalah pui tơkai, atâo pel tơkai, atâo gao sơmat tơkai, khut ôh mơ̆n. Yua kơ gai kông yua pu, gai kông čgah tơkai, bukan sunat gai Islam sơmat tơkai, kơ ti pe kông kăt, tơm pe kai hŏng siwak, tăn hŏng ču čgah tơkai, hŏng panya mơ̆n. Tơtapi ti gai kăt luôn ču, yua lĕ kăt čgah ti pe gai bla Ramadan, plơ nao kăt gao sơmat pih nao, plơ kăt tơ luôn ču, jơbăn ču, atâo kông tơ lŏm ču bui kăt năn, hŏ khut ôh mơ̆n, kăt mơ̆n anai lĕ gai sơmat tơkai kăt, čgah tơkai kăt, hŏ thăm đa mơ̆n, hŏ thăm đa mơ̆n. Panya sa kăt lĕ păn ĕp pah, su lĕ khut gai ôh, pu luôn ĕp pah năn. Hŏ khut ôh mơ̆n kơ yua ĕp pah, či sesuatu masa kông tơ lŏm gup tơkai, hŏ kăn tơ kơ lŏm ngiu ôh, gang tơ yua lĕ tơ i kông ƀơ̆ng ñum, tơ pơtơmơi sesuatu kơ lŏm ngiu nă lŏm gup. Jơmnai ĕp pah năn ñu čưng lŏm gup tơ gup ai. Kơ anai năn hŏ panya ôh gai Islam kông kăt, plơ nao kăt luôn ĕp pah năn, hŏ khut ôh kăt. Čơbuh kơmai kông kăt ngă mă kơnăn ti pe bla Ramadan, plơ nao kăt yua pu sa mă kơnăn, atŏ thâo ƀă tơpe, msăm lơmưn, plơ kăt mơ̆ mă kơnăn, mă čĭ tơm tơlah kăt, atŏ thâo ruh čiet, plơ kăt hŏ luôn ôh kơ anai năn hŏ khut ôh mơ̆n. Tơtapi yua lĕ kăt luôn, tơmơi lŏm ten, tăn tâo, khut yua kăt. Plơ nao masalah pơdai yua ăp, masalah lŭ lei, atâo lŭ pŏng, sơmrap kơmai, hŏ khut ôh mơ̆n năn. Masalah mơnai ĕ kơ hŏ kĕ ôh gai. Gai Islam yua lĕ kăt nai pih pưn đai, kăt năm nai ĕ, atŏ hŏ pưn yua ba, atŏ kăt mă pai Quran, atŏ kăt mă sơmang sunat, atŏ kăt nă ngă pu. Kơ anai năn khut ôh mơ̆n pu mơnai ĕ, sơmŭm tơ kăt nai hŏng ñŭk, atâo kăt nai thăm đa, hŏ khut ôh mơ̆n kăt năn. Tơ năn ni mơnơ̆ng mơ̆ng masalah kông tơkai či gai Islam, yua suai yul mơ̆ng bla Ramadan tơ ni, atŏ tơkai hŏng sempurna, hŏng sem kơ, hŏng jăk tui jơlan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala rida, tăn tui hŏng hơkĕ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nai nŏm tơkai, tơkai jăk či wiêng gơl gơl ka tơng pih, kông ngă gai khut tơkai. Yua năn gai Islam, pe kông kăt, kăt yua tơm mơ̆ng ăn ngă kông kơjah, amal kông kơjah, tơm mơ̆ng pŭ pơnuih kông kơjah, čơni čơni ñu. Yua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sơbŭt lăm hadith sa lĕ, "من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل، فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه." Mă nai ñu lĕ hă yua kông ñu kla ôh pŭ pơnuih lao. Plơ nao ñu tŭ ngă, jơbăn dusa ñu tŭ ngă saksi lao, mjai lao kĕ năn, čơni čơni năn. Allah Subhanahu wa Ta'ala jăk pu ôh, pu ñu, pu kla mă kơnăn ñu, kla ĕ ñu năn. Kơ yua gai Islam, či hasa ka kông ngă pu tơkai taqwa nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Či hasa sala kông tŏng phức hăt tơkai pu khlai či mơnuih kông sem. Yua lĕ tơkai yua pu tơ ngă kơjah năn kơ tơm tơ mă kơnăn hŏ ƀơ̆ng ôh tơ mă kơnăn hŏ mñum ôh tơ ĕ, plơ nao jơbăn ka dusa kơ tơ ngă yua kông. Ni čai khan lĕ kơ năn hŏ sempurna ôh, sempurna ôh. Kơ yua kông pinh linh, kông sempurna, năn yua kông čơmrŭnh tơkai pu taat nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông tơ tơm mă kơnăn, kông tơ tơm ĕ, kông tơ tơm mơ̆ng sahwa, kông tơ tơm mơ̆ng pŭ kông kơjah. Kông ngă pu tơkai taat nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kăn tơ khăng ngă pu iman tơ kăn tơ tơkŭ, năn yua kông sempurna, kông Islam kŏp đai. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.